Ko ia ke mou ō ʻo ngaohi ʻa e ngaahi kakai kotoa pē ko ʻeku kau ako, ʻi he papitaiso kinautolu ki he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni, mo e akoʻi kinautolu ke tauhi ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē kuo u tuʻutuʻuni atu. Pea ko eni, ʻoku ou ʻiate kimoutolu ʻe au ʻi he ngaahi ʻaho kotoa pē, ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. Ke tau lotu. Laumālie Māʻoniʻoni, fakafoʻou hotau siasi. Laumālie Māʻoniʻoni, fakafoʻou e ako. Laumālie Māʻoniʻoni, fakafoʻou ʻa e toʻutupu. ʻI he huafa ʻo e Tamai pea mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Hono ʻuluaki ʻo e folofola himi ʻoku lava maʻa kitautolu he pongipongi ni, hono 597 ʻo e folofola himi, 597, ke tau hiva. ʻE Sīsū, naʻa ke tuku atu mo kouna ho kau faifekau, ke fai he potu fulipē ʻa e misinale laumālie. Mou ʻalu pē ki tuʻa, tuʻu ʻi he hala puleʻanga, foli he vao kehekehe, puke ʻa e laumālie hē. Ko siʻi faʻahinga panihia, mou saʻa mo fakalielia, fakapoʻuli honau loto, ʻe kuihi ʻe he tēvolo. Veesi fakaʻosi. ʻE Sīsū, ʻomi ke mau ʻofa siʻi fanga sipi mate noa, toe fai mai ho angi ē, mo misinale laumālie. Mou kātaki meʻa hifo ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko homau Tamai Fakahēvani ʻa e ʻAfiona, ʻoku mau punou atu ho ʻao ʻi he pongipongi fakakoloa ko eni. Koeʻuhinga ʻoku kei fongafongaola pē ʻa natula mo e ngaahi meʻa kotoa ʻi he ʻapi ko Toloa. Fakafetaʻi ʻemau moʻui he ʻoku kei ʻOtua ʻaki pē ʻAfiona kimautolu Tonga. Fakafetaʻi he ʻoku ʻikai toe ʻi ai ha taha ʻe tatau mo e ʻAfiona. Sihova Sitikenu ʻa e ʻAfiona, ko homau māʻoniʻoniʻanga pē ʻa e ʻAfiona. Sihova Siaila ʻa e ʻAfiona, tokonaki pē ʻAfiona maʻa kimautolu. Fakafetaʻi homau laumālie ʻEiki, koeʻuhinga ko e pongipongi fakakoloa ko eni. Mau fakatahataha mai ai e siasi ko hono fakamanatua e Sāpate ʻEvangelio. ʻIkai te mau ofo ai, he naʻa ke takimuʻa pē ʻAfiona. Fakafetaʻi ko e fekau ʻa e ʻAfiona. Mou ʻalu pē ki tuʻa, tuʻu he hala puleʻanga, foli he vao kehekehe, kumi e laumālie hē. Fakafetaʻi ko e ʻAfiona ia ʻoku ʻikai toe ʻi ai ha taha ʻe tatau mo koe. Ko e ʻAfiona ʻoku māʻolunga taha, pea ʻoku fungani ange pē ʻa e ʻAfiona he meʻa kotoa pē. ʻOkú ke tokaimaʻananga, teʻeki ke mau laka, teʻeki ke mau lea, teʻeki ke mau vavaloʻi e kahaʻu, ʻokú ke ʻosi ʻi ai pē ke talitali kimautolu. Mau fakafetaʻi ai he pongipongi fakakoloa ko eni. Fakafetaʻi koeʻuhi ko e sīpinga naʻá ke tā maʻa kimautolu, faʻahinga ʻo e tangata. Foaki ho ʻAlo ke pekia he kolosi. Ko ia homau moʻui hū, tafe hono taʻataʻa, palutu ai kimautolu faʻahinga angahala. Mau aʻu ai ki he tuʻunga ko eni. Fakafetaʻi ʻemau koloa. Fakafetaʻi e ʻofa. Ko hoʻo ʻofa ʻoku lahi. ʻIkai ke mau lava ke ʻaʻau ʻa e lahi e ʻofa ʻa e ʻAfiona, ʻa e maokupu, ʻa e loloto, ʻa e lōloa hoʻo ʻofa. He ʻoku mau ngoto kotoa pē he ʻofa ʻa e ʻAfiona. Ko e ʻAfiona ia, neongo te mau feinga ke mau fakamatala ʻa e ʻAfiona, kae lau ʻi senituli, lau ʻi taʻu, kae ʻikai ke mau lava. Ko e tala e langilangi mo e ngeia ʻa e ʻAfiona. Neongo ko ʻemau moʻui, feliuliuaki ʻemau tauhi ki he ʻAfiona. Te mau tauhi ʻapongipongi, te mau tauhi he ʻaho ko ē, ʻe liʻaki he ʻaho ko ē. Ka ko e ʻAfiona ʻoku ʻikai feliuliuaki hoʻo ʻofa mo hoʻo tauhi ki heʻemau moʻui. Fakafetaʻi ʻEiki. Ko kimautolu ko e hā meʻavale pē ki he ʻAfiona. Ko e kau angahala pē, taʻetaau ho ʻao. Ka ko e fakafetaʻi, he ʻoku ʻikai te ke ʻafioʻi ʻemau taʻetaau. ʻOkú ke ʻofa pē. Mei he masiva ki he tuʻumālie, mei he tukuhāusia, mei he faingamālie ki he faingatāmaki. Taha kotoa pē ʻoku ʻofa ʻi he ʻAfiona. Fakafetaʻi ʻEiki. Mau tulolo ho ʻao he houa ko eni ʻEiki. Koeʻuhi ko ʻemau ngaahi tōnounou, ʻemau ngaahi laka, ʻemau ngaahi fakafeangai ki he ʻAfiona ʻoku ʻikai hoa mo taau mo ho finangalo. ʻApā Tamai, fakamolemole ange kimautolu. Lahi e taimi niʻihi ʻoku mau falala ki homau poto, falala ki homau ivi, kae ʻikai ke mau ʻilo, ko e ʻAfiona ko e fauniteni ʻo e lelei kotoa pē. Hokohoko hoʻo foaki ki he meʻa moʻui ē, lave ai kimautolu, ko e kainanga e fonua. Mau kole fakamolemole ki he ʻAfiona. Tuku pē muʻa ke mau hū lā he taʻataʻa ne tafe kolosi. Mau lepa pē ai ke talifekau ʻi hoʻo ʻAfio. ʻEiki, ko ʻemau lotu he pongipongi ko eni, mau ʻunuʻunu mai e siasi, ako, mo kimautolu kotoa pē e fonua, ko e fakamanatu e ʻaho ko eni, ʻa e Sāpate ʻEvangeliō. Mau kolea ho Laumālie ke ke hifoaki muʻa, fakapulupulu siʻi ngaahi siasi kotoa pē ʻo Tonga. Tuku ke hifo e Laumālie ʻo e ʻEvangeliō, nofoʻia ʻiate kimautolu, pea ke lave māfana e ʻofa ʻa e ʻAfiona kiate kimautolu. ʻEiki, ʻoku mau hapai ʻaki e houa ko eni ʻEne ʻAfio, Kingi Tupou Ono, Kuini Nanasipauʻu, pea mo e fonua he houa ko eni ʻEiki. Fai mai hono maluʻi, fai hono tataki mei langi na. Pea tuku ke moni monū, moni tonu ai pē tauhi ʻa Tupou ki homau fonua ni. Tuku ke kei laukoifia ai pē ʻEna ʻAfifio ʻEiki, ʻi he tataki ʻoku fai ki homau kiʻi fonua ni. ʻEiki, ʻoku mau hapai ʻaki e houa ko eni, fakafetaʻi ʻoku kei fongofongaola pē ʻa e meʻa kotoa pē, mo e meʻa moʻui kotoa pē he ʻapi ko Toloa. Ka mau kolea ho Laumālie ʻEiki, ke ke fai tāpuekina pē mo e tangataʻeiki puleako, tiuta lahi, pehē ki he ngaahi kau ngāue kotoa pē ʻapi ko Toloa ʻEiki. Moʻunga ki he loto, kau matāpule, pehē ki he toenga e fānau ako ʻEiki. Mau hapai ki he ʻAfiona. Fai tāpuekina mai mei langi na, fai honau maluʻi, fai honau tataki, fai honau lehilehiʻi mo honau akonaki mei he ʻAfiona. Fakafetaʻi ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha akonaki ʻe toe mahulu hake ha meʻa, ka ko e folofola ʻa e ʻAfiona. Hoko ia ko e tūhulu ki he laka e fānau ni, mo e maama ki homau hala. ʻEiki lelei, mau hanga atu he houa ko eni, fai tāpuekina mai muʻa ʻa e tamaioʻeiki ʻoku ʻamanaki ke ne tutuʻi e koloa folofola he pongipongi ko eni. Hifoaki ho Laumālie, fakaivia, fakamaama ia. Tuku ke mau maʻu ivi, mau maʻu mālohi ʻi he fakakoloa pē ʻa e ʻAfiona. ʻEiki lelei, mau ʻi heni mo Mafita ʻUluafi, pehē ki he fanga tokoua mo e fanga tuofāfine mei he ʻapi ko Faimata. Ko e fie kau fakataha, mo Moʻunga ki he Loto, pea pehē ki he ʻapi ko Toloa, ʻi he hiki e langilangi ʻa e ʻAfiona. Tuku pē muʻa ke mau maʻu laumālie mei he ʻAfiona, pea tuku ke mau kei hokohoko atu ai pē ʻemau feohi mo ʻemau fekoekoeʻi ʻi he laumālie ʻa e ʻAfiona. Ko ʻemau lotu ia, ʻEiki Laumālie, ʻofa ange ke lilingi ki he fakataha ni ʻa e kelesi ngāue mai ʻa e ʻAfiona. Tuku ke mau maʻu ivi ai, hoko ia ke mau fakamoʻoni, mau hoko ko e kau takimuʻa, ko e kau fakafofonga lelei maʻa e puleʻanga ʻo e ʻAfiona. Ko ʻemau lotu ia ʻEiki, fai tāpuekina kimautolu, tuku ke mau hoko ko e kau ʻevangeliō ʻi he moʻui ʻa e toʻutupu, ʻi he moʻui ʻa e siasi, puleʻanga, pea mo Tonga kotoa. Tuku pē muʻa ʻEiki ke mau malu pē he tauhi ʻa e ʻAfiona. Ko ʻemau lotu ia Laumālie Māʻoniʻoni, fakafoʻou e fānau ako, fakafoʻou e toʻutupu, fakafoʻou e siasi, fakafoʻou e fonua. Ko ʻemau lotu he houa ko eni ʻEiki, mo ʻemau kole, mo ʻemau tautapa. ʻEiki Sihova, mohu kelesi, ʻomi ha ivi ke tokoni mai. Te mau ikuna e tau ʻa heli, tā ho ʻuluafi he tau ʻoku fai. Kei foaki atu pē ʻemau moʻui ke meʻangāueʻaki, hoko ia ke vaka ʻi ho kosipeli ʻi he toenga ʻemau moʻui ʻi he ko eni, pea mau aʻusia ai ʻa e kahaʻu hanganaki mai. ʻEmau lotu mo ʻemau hū ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Saame fakafetaʻi he pongipongi ni, ko hono 99 ʻo e ngaahi Saame. Saame 99, Saame fakafetaʻi ia ʻo e pongipongi ni. Kole atu ke tau lau pē ʻi he founga angamaheni. 99 ʻo e ngaahi Saame, mei he ʻuluaki ki heʻene ʻosi. Kuo tuʻi ʻa Sihova, ʻoku tete ʻa e ngaahi faʻahinga, ʻoku ne ʻafio ʻa e ongo selupimi, ʻoku ngalulululu ʻa e fonua. Ke nau fakamālōʻia ho huafa lahi mo ngeia, ko e Tāpuhā ia. Mou fakaikiiki ʻa Sihova ko hotau ʻOtua, pea punou ʻi hono tuʻunga toʻukupu kelekeleʻa, ko e Tāpuhā ia. Ko e pou ʻao naʻa ne folofola mei ai kiate kinautolu, naʻa nau tauhi ʻa e ngaahi fakamoʻoni mo e fekau naʻa ne ʻatu. Tau kau fakataha he veesi fakaʻosi. Fakahikihiki ʻa Sihova ko hotau ʻOtua, pea punou ʻi hono moʻunga tapu na. He ko Sihova ko hotau ʻOtua, ko e Tāpuhā ia. ʻĒmeni. Lēsoni mei he Fuakava Motuʻa, ʻoku toʻo ke lau maʻa e malanga pongipongi ni, toʻo ia mei he ʻuluaki puka ʻa Mōsese ki he tohi ʻEkisoto, 33 e vahe, ʻa ia te u kamata lau mei he 12 e veesi ki hono 23. ʻEkisoto vahe 33, veesi 12 ki he 23. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. Pea fakatau folofola ʻa Mōsese kia Sihova ʻo pehē, Vakai, kuo ke meʻa mai ʻo pehē, Ke ke ʻohake ʻa e kakai ni, ka kuo ʻikai te ke fakahā mai pe ko hai te ke fekau ke ʻalu mo au. Ka kuo ke folofola mai ʻo pehē, ʻOku ou ʻilo ho hingoa, pea ʻoku ou leleiʻia ʻiate koe. Pea ko eni, kapau moʻoni kuo u taʻimālie ʻofa ʻi ho ʻao, ke ke fakaʻilo mai muʻa ho hala, ke u ʻiloʻi koe. Koeʻuhiā ke u fakahōifua ʻa e ʻAfiona. Ke ke meʻa mai foki, ko e puleʻanga ni ki hoʻo kakai. Pea folofola mai ʻe ia, Ko hoku fōtunga ʻe ʻalu mo koe, pea te u fakamālōlō koe. Pea ne fakatau folofola ange, Kapau ʻe ʻikai ʻalu mo kimautolu ho fōtunga, ʻoua ʻe ʻohake kimautolu ʻi heni. He ko e hā ʻe ʻilo ai kuo hōifua ʻa e ʻAfiona kiate au, ʻa au mo hoʻo kakai? ʻIkai ko ʻetau ō pē, ʻa ē ʻoku manavahē ai kimautolu, ʻa au mo hoʻo kakai, mei he ngaahi faʻahinga kotoa pē ʻoku ʻi he funga ʻo e kelekele? Pea folofola ʻa Sihova kia Mōsese, Te u fai mo e meʻa ko ia foki, ʻa ia kuo ke lea ki ai, he kuo u leleiʻia ʻiate koe, pea ʻoku ou ʻilo ho hingoa. Pea pehē ʻe ia, ʻOku ou kole ke ke fakahā mai ho lāngilangi. Pea ne folofola mai, Te u fakaholo atu ʻi ho ʻao ʻa hoʻo ngaahi lelei kotoa pē, pea te u aʻau kiate koe ʻa e hingoa ʻo e ʻEiki. Pea te u ʻofa kiate ia ʻa ia te u ʻofa ki ai, pea te u fakamolemole ʻa ia te u fakamolemoleʻi. Pea folofola mai ia, ʻE ʻikai te ke lava ke sio ki hoku mata, he ʻoku ʻikai ha tangata te ne sio ki hoku mata pea moʻui. Pea folofola mai ʻa e ʻEiki, Ko eni ʻoku ai ha potu ofi mai, pea te ke tuʻu ʻi he funga makatuʻu. Pea ka faifai, pea fakaholo atu hoku lāngilangi, te u ʻai koe ki he ava ʻo e makatuʻu, pea te u ʻufiʻufi koe ʻaki hoku ʻaofinima, kae ʻoua kuo u ʻalu atu. Pea te u toki toʻo hoku nima, pea te ke mamata ki hoku tuʻa, ka ko hoku mata, ʻe ʻikai te ke sio ki ai. ʻĒmeni. Faingamālie ko eni, kole ki he kau hiva, fai mai ha hiva fakavahaʻa lēsoni. Last night I lay a-sleeping, there came a dream so fair. I stood in old Jerusalem beside the temple there. I heard the children singing, and ever as they sang, I thought the voice of angels from heaven in answer rang. I thought the voice of angels from heaven in answer rang. And then I thought my dream was changed, the streets no longer rang. Hushed were the glad hosannas the little children sang. The sun grew dark with mystery, the morn was cold and chill, as the shadow of a cross arose upon a lonely hill, as the shadow of a cross arose upon a lonely hill. And once again the scene was changed, new earth there seemed to be. I saw the holy city beside the tideless sea. The light of God was on its streets, the gates were open wide, and all who would might enter, and no one was denied. No need of moon or stars by night, or sun to shine by day. It was the New Jerusalem. Fakamālō atu ki he kau hiva ʻa e Kolisi ko Tupou, ʻomi e hiva fakafetaʻi ʻo e pongipongi ko eni. Tauange ki he ʻOtua Māfimafi ke foaki ivi atu ki he faihiva, kae ʻumaʻā e kotoa e kau hiva, ʻo hoko atu e ngaahi fatongia tauhi hotau Saione. Ko e ʻipiseli ʻe lau maʻatautolu ʻi he pongipongi ni, ʻoku toʻo ʻi he ʻuluaki ʻipiseli ʻa Paula ki he kakai Tesalonaika, vahe 1, veesi 1 ki hono ʻosi e vahe. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: Tuku ko kimautolu, ʻa Paula mo Silivenusi mo Tīmote, ka ko ʻemau tohi ki he siasi ko ia ʻo e kakai Tesalonaika, ʻa ia ʻoku ʻi he ʻOtua ko e Tamai, pea mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOfa ke mou maʻu kelesi mo e fiemālie. ʻOku mau fakafetaʻi maʻu ai pē ki he ʻOtua, koeʻuhi ko kimoutolu kotoa pē, ʻoku mau takua kimoutolu ʻi heʻemau ngaahi lotu. Ko e ʻikai motu ʻemau manatu ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua ko ʻetau Tamai, ʻi he ngāue ʻo hoʻomou tui, mo e fakafitefitaʻa ʻo hoʻomou ʻofa, mo e kīkītaki ʻo hoʻomou ʻamanaki, ʻamanaki ki hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Kae ʻumaʻā ko ʻemau ʻilo, siʻi kāinga ʻofeina ʻe he ʻOtua, ko e kakai kimoutolu kuo fili moʻoni. He talaʻehai naʻe hoko atu ʻemau kosipeli ko e ngeʻesi lea pē, ka naʻe ō mo e mālohi, pea ō mo e Laumālie Māʻoniʻoni, pea mo e loto taʻetālaʻa. Seuke, ʻoku mou ʻilo ʻa e anga naʻa mau anga ʻaki homou lotolotonga, koeʻuhi ko kimoutolu. Kae ʻumaʻā foki naʻa mou hoko ko e kau faʻifaʻitaki kiate kimautolu, pea mo e ʻEiki. He neongo naʻe hoko ʻa e folofola mo e fuʻu mamahi, ka mou tali fiefia pē, ko e fiefia tupu ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni. Ko ia, kuo mou hoko ai ko e faʻifaʻitakiʻanga kiate kinautolu kotoa pē ʻi Masitōnia mo ʻAkeia kuo lotu. ʻIo, ko kimoutolu kuo ongo mei ai ʻa e folofola ʻa e ʻEiki ki Masitōnia mo ʻAkeia, ʻo ʻikai ngata ai, ka kuo pavaki ʻa hoʻomou lotu ki he potu kotoa pē, ʻo pehē ʻoku fai ki he ʻOtua. Ko ia, ʻoku ʻikai ke mau kei tala ha meʻa, he ko e ʻumaʻā, he ʻoku fai ʻe he kakai homau ongoongonoa ʻa e anga ʻo ʻemau hoko atu kiate kimoutolu, mo hoʻomou tafoki ki he ʻOtua, ʻo fulituʻa ki he ngaahi tamapua, ke hoko ko e kau tamaioʻeiki ʻa e ʻOtua ʻoku moʻui mo moʻoni, pea ke nofoʻaki tali ʻa e haʻu mei langi ʻa hono ʻAlo, te ne fokotuʻu mei he kau pekia, ʻio, ʻa Sīsū, ʻa ia ʻoku ne fakahaofi kitautolu mei he houhau ʻoku tuʻunuku mai. ʻĒmeni. Ko e lēsoni fakaʻosi ʻe lau maʻa kitautolu he pongipongi ni, hā ʻi he Kosipeli hono ui ʻe Mātiu, 22 e vahe, ʻa ia te u kamata lau mei he 15 e veesi ʻo tuku ki hono 22. Mātiu vahe 22, veesi 15 ki he 22, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea: Pea toki ʻalu ʻa e kau Fālesi ʻo nau puleakiʻi pe fēfē haʻanau tauhele ia ʻi he alea. Pea nau fekau atu kiate ia ʻenau kau ako, fakataha mo e faʻahi ʻa Hēlota, ʻa ia naʻa nau pehē, Tangataʻeiki, ʻoku mau ʻilo ʻoku ke moʻoni koe, pea ʻoku ke ako totonu ʻaki ʻa e hala ʻo e ʻEiki, pea ʻoku ʻikai te ke tokaʻi ha taha, koeʻuhi ʻoku ʻikai te ke filifilimānako. Ko ia, ke ke tala mai pe ko e hā hoʻo poa, pe ʻoku ngofua ke tukuhau kia Sisa pe ʻikai. Ka ka meaʻi ʻe Sīsū ʻenau kovi, ʻo ne pehē, ʻA e kau mālualoi, ko e hā ʻoku mou ʻahiʻahiʻi ai au? Fakaʻaliʻali mai ʻa e paʻanga tukuhau. Pea nau ʻomi kiate ia ha foʻi tenali, pea pehē ʻe ia kiate kinautolu, Ko e fofonga ena mo e hingoa ʻo hai? Pea nau pehē, ʻO Sisa. Pea folofola ʻe ia kiate kinautolu, Pei ange kia Sisa ʻa e ngaahi meʻa ʻa Sisa, pea ki he ʻOtua ʻa e ngaahi meʻa ʻa e ʻOtua. Pea ʻi heʻenau fanongo ki ai, naʻa nau ofo, pea nau tuku ia ʻo nau ʻalu. Ko e ngataʻanga ia e ngaahi lēsoni ʻoku lau maʻa kitautolu he pongipongi ni. Tapu pē mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Pea ʻoku ou kole ke u fanga muʻa he ngaahi fakatapu kotoa pē, faʻa aofaki atu pē mei he tuʻunga malanga ni. Kae ʻatā e faingamālie ko eni ke fai ha kiʻi talanoa nounou pē maʻa ʻetau lautohi faka-Sāpate. Sai, hiki nima hake ange ʻetau lautohi faka-Sāpate ʻa Toloa ni. Hiki nima. ʻIo. Mālō. ʻOku ou tui ko e tokolahi kitautolu, tau lautohi faka-Sāpate pē ʻi Toloa ni, pea mahuʻinga ʻaupito e kiʻi ʻapiako ko eni, ko e kiʻi ʻapiako eni ʻa e Siasi Uēsiliana mahuʻinga taha. ʻApiako fika ʻuluaki ia ʻa e Siasi Uēsiliana, ko e lautohi faka-Sāpate. Naʻá ku tali ʻa Sīsū ʻi hoku taʻu 6 ʻi he lautohi faka-Sāpate. Pea ʻoku ou fiefia he feituʻu kotoa pē ʻoku ou ʻalu ki ai, ke u talaloto he mahuʻinga ʻo e kiʻi ʻapiako ko eni, ko e lautohi faka-Sāpate. Tau kiʻi talanoa he pongipongi ni, mālō e lelei fānau. ʻIo, ko hoku hingoa ko Penisimani Tonga, fiefia ʻaupito he faingamālie ko eni, tau kau fakataha he pongipongi ko eni. Talanoa ko eni pehē naʻe ʻi ai ha faifekau ha siasi ʻe taha. Faifekau ko eni malanga pē he Sāpate kotoa pē ki heʻene kiʻi kāingalotu. Pea ko e kāingalotu ko eni naʻe ʻi ai e ngaahi matakali kehekehe. ʻI ai e kau ʻInitia, ʻi ai e kau Siaina, ʻi ai pea mo e niʻihi pea mei ʻAmelika, ngaahi fonua kehekehe. Tau pehē pē ko e kiʻi siasi ko eni international, kau ki ai e ngaahi fonua kehekehe, ngaahi matakali kehekehe. Ko e faifekau ai pē ʻoku malanga he Sāpate kotoa pē. Ko e kaveinga ko ē ʻa e faifekau, ko ʻene malangaʻi pē ʻa Sīsū. Sāpate ʻuluaki, Sīsū ko e mā ʻo e moʻui. Sāpate ua, Sīsū ko e vai ʻo e moʻui. Toutou talanoa pē ia he mā ʻo e moʻui, mo e vai ʻo e moʻui, ko Sīsū pē. Fai pea ʻosi e malanga ʻi he Sāpate hono fā, ʻalu atu e kiʻi motuʻa Siaina ʻo talaange ki he faifekau. Faifekau, ʻoku ou haʻu ʻoku ou kiʻi lāunga. Ē, ko e hā hoʻo lāunga? Talu ʻeku haʻu ʻo maʻu lotu, mo malangaʻi pē ʻa Sīsū. ʻIkai ke ke toe fakakaukau ke toe ʻai ha meʻa kehe. Ko e haʻu e Sāpate ʻuluaki ko Sīsū ai pē. Toe Sāpate hono ua ko Sīsū ai pē. Ke toe ʻi ai ha kiʻi kaveinga ʻe taha, kiʻi foʻou ʻe mau fanongo. Ē, talaange leva ʻe he faifekau. Sai, ki he kiʻi motuʻa Siaina. Ko e hā hoʻo meʻakai naʻe kai ʻaneafi? Ko e laise. Hā hoʻo meʻakai naʻe ʻai ke kai he ʻaho ni? Laise. Ko e hā hoʻo meʻa ʻe kai ʻapongipongi? Laise. Talaange leva ʻe he faifekau. Sai, sio ki ai. Ha meʻa ʻoku ke kai ai e laise ʻaho kotoa pē. Talaange leva ʻe he kiʻi motuʻa ko eni. Meʻa ko ʻeku moʻui ia. Kapau ʻe ʻikai ke u kai ha laise te u mate au. Talaange leva ʻe he faifekau. Pehē tofu pē mo kimautolu ko ē ʻoku mau malangaʻi e folofola. Ko koe ke moʻui ko hoʻo laise, ko mautolu, mau moʻui mautolu he hingoa ʻo Sīsū. Fānau, ko e fakaʻamu ia e Sāpate mahuʻinga ko eni, ko e Sāpate eni ʻevangeliō. Ko e Sāpate ʻevangeliō, ko e malangaʻi ʻi Tonga ni mo māmani kātoa, ko Sīsū pē ʻa e mā ʻo e moʻui, ke tau kai, ke tau maʻu ai ʻa e moʻui taʻengata. Mālō pē ʻa e laise, pea mālō pē mo e tōpaia mo e ngaahi meʻa tokoni kehekehe hūfanga he fakatapu. Mahuʻinga taha ko Sīsū, ko ia ʻa e mā ʻo e moʻui. Kole pē faingamālie ko eni fānau, kiʻi fānau lautohi faka-Sāpate ko eni, mou kātaki ʻo tuʻu hake ki ʻolunga, kuikui kātoa ke fai ʻetau lotu, ē, tuʻu kātoa ki ʻolunga, kuikui, angimui mai kiate au. ʻEiki Sīsū, mau fakamālō atu hoʻo tokoni kia kimautolu, foaki hoʻo moʻui, ke mau moʻui ai. Mālō Sīsū e ʻofa. Tāpuekina kimautolu, mau muimui kiate koe, mo ʻofa kiate koe. ʻĒmeni. Mālō. Faingamālie ko eni ke tau hoko atu ai pē ki heʻetau himi hono ua. Ko e himi ke tau hiva he ngāue mamafa he pongipongi ni, ko hono 568 e himi, himi 568, ʻe kātaki ke mou meʻa ke tau hiva. Sīsū, Lami ʻave hia, ko hoʻo hopo ʻiate kita, ko e meʻa kotoa ʻaʻaku te nau fakaongo atu. hoko ho fale, maʻu moʻou kotoa pē. Puke hono ngaahi leke, ʻoua ʻe hū ha meʻa kehe. Loto mo e laumālie, ongoʻanga fulipē, hoku vaʻe, hoku nima, ko ho nāunau ngāue ia. ʻIkai naʻa ke fua atu siʻo meʻa kotoa maʻaku, ʻo kātaki ke pekia, ke totongi ʻeku hia. Veesi fakaʻosi. Tā ko hoʻo meʻa pē au, ne ke maʻu he fakatau. Mole ʻeku faʻiteliha, ko hoʻo poate kita. ʻĒmeni. Pea pehē ʻe ia kiate kinautolu, Ko e fofonga ena mo e hingoa ʻo hai? Pea nau pehē, ʻO Sisa. Pea folofola ʻe ia kiate kinautolu, Pei ange kia Sisa ʻa e ngaahi meʻa ʻa Sisa, pea ki he ʻOtua ʻa e ngaahi meʻa ʻa e ʻOtua. Ke tau lotu. ʻEiki Laumālie, tuku muʻa ke hoko e lea ʻi hoku ngutu ni mo e fakalaulauloto homau loto, ke mālieʻia ai ʻa e ʻAfiona. Pea ke ʻalu atu mālohi ʻa e heletā fakatoumata hoʻo folofola, ke ne maioʻi ʻa e loto mo e fakakaukau ho siasi. ʻI he huafa ʻo e Tamai, pea mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Tapu pea mo e ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi, ko e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Tau tui ko e toko tolu ka ko e taha pē. ʻOku ne ʻafio ʻi he kelekele ʻo e Kolisi ko Tupou pea mo e ʻapi ko Toloa. Tapu pea mo houʻeiki. Tapu pea mo Moʻunga ki he Loto, Mafilekeleka kae ʻumaʻā Mafihamea, Mafitā ʻUluafi, mo Haʻa Matāpule. Tapu pea mo e tangataʻeiki puleako ʻo e kolisi, Faifekau ʻAlifeleti ʻAtiola. Pea fakatapu ki he ongo tangataʻeiki tokoni puleako. Tapu pea mo e tiuta lahi, mo e faifekau ʻo e kolisi. Pea foki e fakatapu ki he matāpule lahi ʻo e Kolisi ko Tupou kae ʻumaʻā e kau matāpule. ʻOatu heni pea mo e fakatapu makehe ki he puleako ʻo e Ako Māʻolunga ʻo Tonga kae ʻumaʻā e kiʻi fānau ako, Form 7, Ako Māʻolunga ʻo Tonga, ʻoku lele mai mo ia he pongipongi ko eni. ʻOatu foki heni mo e fakatapu makehe kia ʻAehau kae ʻumaʻā ʻAnau. Fakahoko honau ʻuluaki Sāpate ʻi he ʻaho ko eni. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e fakatapu atu heni kia Semisi Halaholo, kae ʻumaʻā e fāmili, pea mo e kāinga kotoa pē naʻa nau fakatahataha mai, koeʻuhi ko e fakahoko fāmili kuo fakahoko. Tala mo kāpui e tala fakatapu Kae ʻatā moʻoku ʻa e faingamālie ko eni ke fakamonū ʻa e koloa kuo ʻomi moʻoku ʻe he Potungāue ʻEvangeliō ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, ke u lele mai ke tau kau fakataha ʻi he ʻapi ko Toloa ʻi he ʻaho ko eni. Ko e Sāpate ʻEvangeliō ʻo e taʻu 2020. Ko e veesi malanga, hā pē he Kosipeli ʻo e ʻaho ni, Mātiu vahe 22, veesi 20 mo e 21. Pea pehē ʻe ia kiate kinautolu, Ko e fofonga ena mo e hingoa ʻo hai? Pea nau pehē, ʻO Sisa. Pea ʻange kia Sisa ʻa e ngaahi meʻa ʻa Sisa, pea ki he ʻOtua ʻa e ngaahi meʻa ʻa e ʻOtua. ʻI ai ha fakakaukau, toʻo mai ke fakakaveinga ʻaki ʻetau malanga Sāpate ʻEvangeliō 2020, Kolisi ko Tupou, pehē hono fakalea, Ko ʻeku potungāue ʻa māmani kātoa. Ko ʻeku potungāue ʻa māmani kātoa. Tau fononga eni he faʻahitaʻu fakakalisitiane ʻo e Penitekosi, pea ko e vahaʻa taimi ia ʻoku tokanga ai ʻa e Siasi fakakalisitiane, ʻo ʻikai ngata pē he Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, ka ko e siasi kotoa pē ʻoku fakakalisitiane pea mo tui kia Sīsū Kalaisi, ʻoku tau fakamamafa ki he Laumālie Māʻoniʻoni. ʻA e mahuʻinga ke fakapapauʻi ʻoku tali ʻa e pēsona hono tolu mo ʻene ngāue mai ko e fakafofonga ʻo Sīsū Kalaisi ʻi māmani. Ko e Laumālie Māʻoniʻoni ke ne fakaivia ʻa e fononga ʻa e siasi. Kaveinga fakakonifelenisi, Laumālie Māʻoniʻoni, fakafoʻou e toʻutupu. Kaveinga e māhina, ko e talafaʻunga mo e toʻutupu ako lelei. Ko e pongipongi ni, ko ʻeku potungāue ʻa māmani kātoa. Talu ʻetau fononga mai he ngaahi Sāpate kuo maliu atu, mo e ngaahi Sāpate kimuʻa atu, pea mo e ʻomi ʻa e kau Fālesi, kau sikalaipe, faʻahi ʻa Hēlota, aʻu ki he kau Sātusi mo e ngaahi faʻahi kehekehe ʻo e lotu faka-Siu, nau ō mai kotoa pē ke sivi ʻa Sīsū. ʻOku ou tui, ʻoku angamaheni pē mo kimoutolu kotoa pē ʻoku mou ʻi heni, fānau ako, ʻa e anga e sivi. Ko e anga ko ē e sivi ʻoku fai ʻa e teuteu ʻi loki ako ʻe faiako ʻa e ngaahi fehuʻi, ʻo fakatatau pē ki he silapa ko ia naʻe fai hono ako mo hono tōkaki kiate kitautolu fānau ako. Ka ko e ʻaho ni ʻoku makehe ʻa e sivi ia ko eni, ʻoku ʻikai ko ha fai sivi eni ia ʻa ha faiako. Ka ko e sivi eni ia ʻa e kau taulaʻeiki pea mo e kau lāpai, mo kinautolu e kau tuʻukimuʻa e lotu faka-Siu, ko e taumuʻa ke tō ʻa Sīsū he sivi ko eni. Nau ō mai mo e ngaahi fehuʻi kehekehe. Pongipongi ni, ʻunuʻunu mai ʻa e faʻahi ʻa Hēlota mo e kau Fālesi. Nau fai ʻa e fehuʻi ko eni kia Sīsū. Ko e hā hoʻo poa? ʻOku totonu nai ke mau tukuhau kia Sisa pe ʻikai? Talaange ʻe Sīsū, ʻE kau mālualoi, ko e hā ʻoku mou ʻahiʻahiʻi ai au? Fakahā mai ha foʻi tēnali. Pea nau ʻoatu kiate ia e paʻanga tukuhau. Pea fehuʻi ange ʻe Sīsū, Ko e fofonga mo e hingoa ʻo hai? Pea nau pehē, ʻO Sisa. Pea folofola atu ʻa Sīsū, Pea ʻave kia Sisa ʻa e meʻa ʻa Sisa, pea ki he ʻOtua ʻa e meʻa ʻa e ʻOtua. Ko ʻetau veesi malanga ia ʻo e pongipongi ni. Talamai he lēsoni, nau ofo kotoa pē, pea nau holomui, ʻikai ke ʻi ai haʻanau fehuʻi ke toe ʻeke kia Sīsū. Kaveinga malanga, ko ʻeku potungāue ʻa māmani kātoa. Mahino ʻaupito he kosipeli ʻo e ʻaho ni ʻa e taumuʻa ko ia naʻe hoko mai ai ʻa Sīsū, mo e taumuʻa ko ia ʻa e kau Fālesi, pea mo e kau sikalaipe, pea mo e faʻahi ʻa Hēlota. Taumuʻa tāmate kau Fālesi, ke tāmateʻi ʻa Sīsū, kae taumuʻa fakamoʻui ʻa Sīsū. Kiʻi potungāue ko ē naʻe tokanga ki ai e kau Fālesi, ko e kiʻi ouau pē mo e fua fatongia ko ia naʻa nau fai he temipale ʻo e lotu faka-Siu. Kae haʻu ʻa Sīsū ia ko ʻene potungāue ʻaʻana ia, ʻoku ʻikai ngata pē ia he temipale ʻi Selusalema, ka ʻoku kapa atu ʻe ia Samēlia, ʻio ʻoku aʻu atu ia ki Siutea kātoa mo Samēlia, ke kau pea mo e Senitaile ʻi he potungāue ʻa Sīsū. ʻAho ni, nau ō mai ko e fakakikihi, pea ʻomai e kiʻi foʻi fehuʻi he ʻaho ni, nau toʻo mai e fehuʻi he tukuhau. Nau haʻu he meʻa fakamatelie, fehuʻi fakamatelie kia Sīsū. Ka ko hono moʻoni ko e foʻi tauhele. Koeʻuhi kapau ʻe fakatōtali ʻa Sīsū ki he fehuʻi ʻe fihia. Tapu ange mo Sīsū. Kapau ʻe pehē atu ʻa Sīsū, ʻoku totonu ke tau tukuhau kia Sisa, te nau tala leva ʻoku ʻikai ke fika ʻuluaki e ʻOtua ia ʻi he moʻui ʻa Sīsū, fika ʻuluaki ʻa Sisa ia mo e puleʻanga Loma. Pea kapau ʻe pehē atu ʻa Sīsū, ʻikai, ʻoku ʻikai ke totonu ia ke tau tukuhau kia Sisa, mahuʻinga ange e ʻOtua, te nau fakaʻilo ʻa Sīsū ki he puleʻanga Loma. Tuʻu fihi pea tuʻu faingataʻa e fehuʻi. Ka ko e mālie, ko ʻenau fehuʻi atu kia Sīsū. Ka ko e tali ko ē naʻe fai ʻe Sīsū, ʻave pē meʻa ʻa Sisa kia Sisa, pea ʻave pē ki he ʻOtua e meʻa ʻa e ʻOtua. Tokanga ko ē naʻe fai ʻe Loma, tokanga Loma ke tānaki e tukuhau, ke fakalele ʻaki e puleʻanga Loma. Meʻa lelei ʻaupito e tānaki tukuhau. ʻI Tonga ni naʻa tau toki situʻa atu mei he ngaahi uike kuo maliu atu, ʻa e fakamamafa naʻe fai ki he ʻaho ʻo e Potungāue Tukuhau. Tokanga ki he ngaahi ngāue ʻoku nau fai ke fakamāʻopoʻopo e ngaahi paʻanga tukuhau. Haʻu ʻa Sīsū he ʻaho ni ke fakamahino ki he faʻahi ʻa Hēlota mo kinautolu ko ē naʻe fai e fehuʻi. Tānaki ʻe moutolu e tukuhau. Tānaki e paʻanga tukuhau ia, ko e meʻa ia ke fakalele ʻaki e puleʻanga Loma. Ka ʻoku ou haʻu au he ʻaho ni ke tānaki e paʻanga tukuhau ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e puleʻanga ʻo e māmani, puleʻanga Loma, ko hono tukuhau ko e foʻi paʻanga. Ko e puleʻanga ʻo hēvani, ko hono tukuhau ko e foʻi laumālie. Tānaki paʻanga ki Loma, tānaki laumālie ki he puleʻanga ʻo hēvani. Potungāue ʻa Sīsū ke fakamoʻui ʻa māmani kātoa. Ko e taumuʻa ia e Potungāue ʻEvangeliō ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Ke hā? Ke aʻu ki ai. Pea ʻoku ʻi ai e fakakaukau ʻe ua ʻoku fokotuʻu atu he malanga he pongipongi ni. ʻUluaki, ko e ʻevangeliō, ko e aʻu ʻa e ʻOtua ki he tangata. Ko e aʻu mai ʻa e ʻOtua ki he tangata. Talu pē mei he kamataʻanga mo e ʻevangeliō ʻa e ʻOtua ki he tangata. Ko e fakakaukau ʻo e ʻevangeliō ko e euangelion. ʻA ia ko e fakakaukau ʻo e lea ko e euangelion, ko e talafekau ʻoku ne haʻu mo e ongoongolelei. Tō pē ko ē ʻa ʻĀtama mo ʻIvi he ngoue ʻĪteni, tō heʻena sivi. Mahalo pē naʻe ʻikai ke, kapau ʻe ʻomai ki he silapa ko ē ʻoku tau ako he ʻaho ni, mahalo ʻe ʻikai ke aʻu ia maʻu e skill level 1 mo e skill level 2. ʻI lalo hifo ia ʻi he noa ʻoku no respond. ʻIkai pē ke ʻi ai ha makatuʻunga mālohi ia ke fai ai ha tali fehuʻi ʻa ʻĀtama mo ʻIvi. Tō pē ko ē ʻa ʻĀtama he angahala, hoko mai e ʻOtua. Ko e fuofua ʻevangeliō naʻe fai ʻi māmani, ko e ʻevangeliō ʻa e ʻOtua ko e Tamai. Haʻu pē ko ē ʻa e ʻOtua he tō ʻa ʻĀtama mo ʻIvi, ʻuluaki fehuʻi pē naʻe fai he ʻOtua. Ko ʻene ʻuluaki folofola eni: ʻĀtama, ko fē ʻa koe? ʻĀtama, ko fē ʻa koe? Mālie e fehuʻi ʻa e ʻOtua. Tokanga e ʻOtua pe ʻoku fēfē ʻa e moʻui ʻa ʻĀtama. ʻIkai ke hoko mai e ʻOtua ia ke ne fehuʻi ke tautea leva ʻa e tangata. Ka ko ʻene fehuʻi ke ʻilo pe ko fē ʻa e feituʻu ʻoku ʻi ai ʻa ʻĀtama. Ko e ʻevangeliō ʻo e ʻaho ni, fānau ako, ko e fehuʻi ʻoku fai, ʻoku ke ʻi fē? ʻOku ke ʻi fē ʻi hoʻo moʻui fakalaumālie? Ko e tamasiʻi ako ʻoku ne ʻilo ʻa e feituʻu ʻoku ʻi ai, ko e tamasiʻi ako ia ne fakapapauʻi ʻa e aʻu mai ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua ki hono laumālie. ʻEvangeliō naʻe fai ʻe he ʻOtua he Tohi Tapu, Fuakava Motuʻa. Hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai e lao. Talanoa ia e ʻaho ni he Fuakava Motuʻa. Feinga atu ʻa Mōsese ki he ʻOtua koeʻuhi ko e lahi e fai angahala e kakai. Kole ʻe Mōsese ki he ʻOtua, Sihova, kapau he ʻikai ke mau ʻalu mo e fofonga e ʻAfiona, he ʻikai ke mau ʻalu hake. Ko e ʻaonga pē ʻo e fononga ke fononga pea mo e fofonga e ʻAfiona. Sio ki he meʻa naʻe kole ʻe Mōsese. ʻIkai ke kole ʻe Mōsese nima e ʻOtua tapu ange mo ia. Koeʻuhi ʻe tokanga pē ki he koloa mo e tuʻumālie. Pe te ne kole ha toe meʻa, kole pē fofonga e ʻOtua. Ko e tali ko ia ʻa e ʻOtua, he ʻikai te ke sio mai ki hoku fofonga, ka te u fakalaka pē, ka te ke sio pē ki hoku tuʻa. Mālie, fakaʻuhinga e kau fakatotolo Tohi Tapu tokolahi. Nau pehē, ko e mōmeniti mahuʻinga ia, e mōmeniti ko ia naʻe fakalaka ai ʻa Sihova ʻia Mōsese. Fufū pē he ʻOtua hono fofonga ʻo ʻikai ke ne fakahā kia Mōsese. Ko e hā hono ʻuhinga? He naʻe kafo ʻa e ʻOtua talu mei he tō ʻa e ʻuluaki ongo mātuʻa. Kafo e fofonga ʻa e ʻOtua he ʻofa, heʻene ʻofa mo ʻene vivili mai ke fakamoʻui e tangata. Pea ne fufū pē ʻi he moʻunga ʻo Holepi. Toki aʻu mai ki he Fuakava Foʻou, ʻikai ke toe fufū he ʻOtua hono fofonga. Naʻa nau ʻohake ia ki he moʻunga ʻo Kalevale. Pea toki fakahā mai he ʻOtua hono fofonga ki māmani, ko e lahi eni ʻeku ʻofa. Fehuʻi ha kiʻi tamasiʻi ki haʻane faiako, ʻoku lahi fēfē ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua? Tali naʻe fai he faiako lautohi faka-Sāpate ko eni, ko e lahi ko e ʻofa ʻa e ʻOtua, lahi pehē. Pea mafao pehē nima e faiako. Pea ʻikai ʻuhinga ki he leka pe ko e hā hono ʻuhinga. Pea talaange ʻe he kiʻi leka lautohi faka-Sāpate ko eni, ko e hā hono ʻuhinga ʻoku ʻofa pehē ai ʻa e ʻOtua? Pea ne talaange, taimi ko ē naʻe tautau ai ʻa Sīsū he kolosi, pea ʻai e faʻo ki hono ongo nima ʻi he kolosi, ko e lahi ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku kei mafao ni ʻa e nima ʻo Sīsū ke tali ʻa māmani kātoa. Ko e ʻevangeliō ʻuluaki, ko e aʻu mai ʻa e ʻOtua ki he tangata. Aʻu mai ʻa e ʻOtua ki he tangata. Talamai he Saame ʻo e pongipongi ni, kuo tuʻi ʻa Sihova, ʻoku ngalulululu ʻa e fonua. Ko e mōmeniti pē ʻo e hoko mai ʻa e ʻOtua, pea ʻoku hoko mai e ʻOtua ia mo e mālohi. Hoko mai e ʻOtua mo e māʻoniʻoni. Pea ka ʻi ai ha taʻemāʻoniʻoni ʻe ngalulu, pea tō kotoa ki lalo. He ʻoku mālohi ʻa e ivi ʻo e ʻOtua. Pehē leva e fatu Saame, ko e anga e ʻevangeliō ʻa e ʻOtua, ko ʻene fokotuʻu ʻene lao mo ʻene konisitūtone, pea mo ʻene fakaafe mai, mou ōmi ʻo tali e konisitūtone. Pea ko e uki ko ē ʻoku fai ʻe he fatu Saame, ko e uki ki he tangata mo e fefine ke tokanga ki he leʻo ʻo e ʻOtua. ʻEvangeliō, ko e aʻu mai ʻa e ʻOtua ki he tangata. Meia Sēnesi kia Malakai, Fuakava Motuʻa, tohi lao, tohi hisitōlia, tohi taʻanga, palōfita lalahi, palōfita iiki, kakato e Fuakava Motuʻa, ʻa e feinga mai ʻa e ʻOtua ke aʻu mai ki he tangata. Ko e fakafetaʻiʻanga hotau laumālie. Taimi ko ē ʻoku tau kolosi ai mei he Fuakava Motuʻa ki he Fuakava Foʻou, toki pehē leva ʻe Mātiu, he veesi ʻuluaki ʻo e tohi ʻa Mātiu, ko e tohi hohoko eni ʻo e hako ʻo Tēvita, ʻa e hako ʻo ʻĒpalahame, ko Sīsū Kalaisi, ne hoko mai ke fakaaʻu mai ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua ki māmani kātoa. Ko e ʻevangeliō, ko e aʻu mai ʻa e ʻOtua ki he tangata. Aʻu mai e ʻOtua kuo angahalaʻia e tangata. Aʻu mai e ʻOtua kuo mate ʻa māmani. Aʻu mai e ʻOtua ʻo fakamoʻui e mate. Aʻu mai e ʻOtua ʻo hiki hake e kau masiva. Aʻu mai ʻa e ʻOtua ʻo fakatauʻatāina e kau pōpula. Koeʻuhi ke tau maʻu ʻa e moʻui. Ua e fakakaukau ʻo e ʻevangeliō, Ko e ʻevangeliō, ko e aʻu ʻa e tangata ki he ʻOtua. Ko e taumuʻa e ʻevangeliō ke aʻu ʻa e tangata mo e fefine kotoa pē ke aʻu ki he ʻOtua. Tā loto mai, ʻipiseli e ʻaho ni, tohi ʻa Paula ki Tesalonaika. Tesalonaika, tokanga he ʻoku vave ʻa e hāʻele mai ʻa e ʻEiki. Vave ʻa e ʻaho fakamui. Fakamāʻopoʻopo, tokanga, ke hā? Tokanga ke tali ʻa e fekau e ʻevangeliō. Ko e hoko mai ʻa Sīsū ke fakamoʻui ʻa māmani. Ka ko e fehuʻi, mahino ʻevangeliō ʻa e ʻOtua ki he tangata? Mahino e aʻu mai ia ʻa e ʻOtua kiate kitautolu? Ko e fehuʻi, anga fēfē ʻetau aʻu ʻa kitautolu e tangata ki he ʻOtua? Anga fēfē ʻa e aʻu ʻa e tamasiʻi kolisi ko Tupou ki he puleʻanga ʻo hēvani? Anga fēfē ʻa e aʻu ʻa e tamasiʻi Tonga High School ki he puleʻanga ʻo hēvani? Ko e tali ko ē ki ai, ko e foaki ʻa e moʻui ki he ʻOtua. Meʻa ia naʻe tokanga ki ai ʻa Sīsū. Haʻu nautolu pea mo e fehuʻi mo e fakakaukau, ko e tukuhau kia Sisa. Pea nau feinga mo e fakakaukau te nau maʻu ai ʻa Sīsū. Ko e tali ko ē ʻoku fai ʻe Sīsū he ʻaho ni, ʻave meʻa ʻa Sisa kia Sisa. Fai hake, fai hifo hoʻomou meʻa pea mou manatuʻi ko Sisa ko e meʻa mo ia ʻa e ʻOtua. Kātoa māmani ko e meʻa ia ʻa e ʻOtua. Politikale, meʻa ʻa e ʻOtua. ʻEkonōmika, meʻa ʻa e ʻOtua. ʻEkatemika, meʻa ʻa e ʻOtua. Puleʻanga, meʻa ʻa e ʻOtua. Siasi, meʻa ʻa e ʻOtua. He ko māmani, ko e meʻa ʻa e ʻOtua. Pea ka ʻi ai ha kakai ʻoku nau maʻu e fakakaukau ko ia, mo e aʻusia ko ia, nau kau fakataha leva mo e Saame ʻaho ni. Meʻa pē ʻoku fai ko e punou. Taimi ko ē ʻoku tau aʻu ai ko ē ki he ʻOtua, meʻa pē ko ē ʻoku tau aʻusia ko e punou. Mapelu he ʻao e ʻOtua. Koeʻuhi kuo ongoʻi ʻe he tangata ia lifusia ʻene moʻui. Fēfē palōfita ko ʻAisea? Taimi ko ē naʻe sio ai ʻa ʻAisea ki he lotolotonga e ʻOtua, kaila ʻa ʻAisea, ʻOiauē kita, kuo te ʻauha, he kuo te aʻu mai ʻa kita angahala ki he ʻOtua māʻoniʻoni. Fakafetaʻi, naʻe ala mai ʻa e nima ʻo e ʻOtua ki he ngutu e palōfita ko ʻAisea. Pea ne fakamāʻoniʻoniʻi, pea ne toʻo ʻene hia, pea ʻave ʻene kovi. Ko e taimi pē ko ē naʻe ʻave ai ʻene kovi, pea toki lea mai leva e ʻāngelo. Lea mai leva ʻa e leʻo ʻo e ʻOtua. Ko hai te u fekau? ʻIo, ko hai ʻe ʻalu maʻa kitautolu? Ko e ʻevangeliō moʻoni, ko e tokotaha kuo aʻu ki he ʻOtua. Koeʻuhi kae lava ke aʻu ʻa e fekau ʻo e ʻevangeliō. Talaange ʻe Sīsū ki heʻene kau ako, ʻoleva hoʻomou ō fakamoʻoni. Ka te mou maʻu pē ha mālohi, ʻo ka hifo e Laumālie Māʻoniʻoni kiate kimoutolu, pea te mou hoko ko e kau fakamoʻoni, ʻo ʻikai Selusalema pē, ka ʻi Siutea kātoa, mo Samēlia, ʻio, aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. Ko e foʻi mape ia naʻe ʻoange ʻe Sīsū ke fai ʻaki e ʻevangeliō. Kamata ʻi Selusalema. Kamata pē ʻi ʻapi. Kamata pē ʻia Penisimani Tonga. Kamata pē he fāmili. Kamata pē hoto kiʻi siasi. Pea toki tupu leva e ngāue ʻa e ʻEiki ʻo toki mafola atu ke aʻu ki he ngaahi tapa kotoa pē. Ko e tohi Ngāue, fānau ako, kae ʻumaʻā e siasi he ʻaho ko eni. Ko e fakakakato ia e Ngāue vahe 1 veesi 8. Ka te mou maʻu pē ha mālohi, pea hifo e Laumālie ʻo kamata ʻi Selusalema. Ngāue vahe 2, mafola e lotu ʻi Selusalema. ʻAho e Penitekosi. Aʻu mai ki he Ngāue vahe 8, aʻu e kosipeli ki Samēlia. Ngāue vahe 11 kuo aʻu mai ki ʻAniteoke, mafola mai ʻo aʻu ki he ngaahi kolo Samēlia. Ngāue vahe 28, teuteu ʻa Paula ke ʻalu ki Loma. Ko Loma, ko e ngataʻanga ia ʻo māmani he ʻaho ko ia. Ko e hā hono ʻuhinga? Ko e hā pē meʻa ko ē ʻe aʻu ki Loma, ko ʻene aʻu ia ki māmani kātoa, he ko Loma naʻa nau puleʻi ʻa māmani. Tohi Ngāue ʻa e ʻAposetolo, vahe 1 ki he vahe 28, ko e ʻevangeliō ia kakato. Ko e hā hono ʻuhinga? He naʻe foaki e moʻui ʻa e kau ʻaposetolo maʻa e ngāue ʻa e ʻOtua. Siasi ʻo e ʻEiki, kae ʻumaʻā ʻetau fānau ako, ko ʻeku potungāue ʻa māmani kātoa. Ko e lea ia naʻe fai ʻe he tangata ko Sione Uesilē. Tau fakamatala. Sione Uesilē naʻe ako lelei ʻaupito, tupu hake pē he fāmili ako lelei, Oxford. ʻIkai ke sola ha taha ia ʻi Pilitānia ki he kiʻi fāmili ko eni. ʻAlu e tangata ʻo fai ʻene ngaahi malanga mo ʻene ngaahi faiako, faifekau he Siasi ʻIngilani, hilifaki nima he 1728. Toki fanauʻi foʻou ʻa Sione Uesilē he 1738. Fakapapauʻi ia ʻe Sione Uesilē ʻene tali e ʻEiki. Pea ʻoku ʻikai ʻuhinga ia ke pehē ʻoku taʻeʻaonga leva ʻa e toenga ia e moʻui ʻa Sione kimuʻa. Koeʻuhi ko e tui ko ē ʻa Sione Uesilē, naʻe ʻosi ngāue mai e kelesi tōmuʻa ia ʻa e ʻOtua. Teʻeki ai ke aʻu ʻa Sione ia kia Sīsū, ke aʻu ki he ʻOtua, ʻosi aʻu mai ʻa e kelesi tōmuʻa ia ʻo fakamoʻui ʻa Sione, pea fononga ai ʻa Sione he kelesi fakatonuhia, ke ne aʻusia e kelesi fakahaohaoa. Tāpuaki e ʻaho ni. Māfana pē ko ē ʻa Sione Uesilē heʻene fakapapauʻi ʻa e moʻui hono laumālie. Heka Sione Uesilē heʻene hoosi, ʻalu he ngaahi feituʻu kotoa pē ʻi Pilitānia ʻo malangaʻi ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku pehē ʻe he ngaahi fakamatala ʻe niʻihi naʻe aʻu atu ki he ngaahi feituʻu naʻe ʻikai ke tali ai ʻene malanga, tolomakaʻi, tuli mai mei he ngaahi feituʻu ko ia, ʻalu pē faifekau heʻene malangaʻi e folofola. ʻAlu pē ʻo aʻu ki he taimi ʻe niʻihi, fehuʻia ange ʻe he tokolahi hono ngaahi kaungā ako, tama ako lelei ko koe, ke ke ʻalu ʻo fai e malanga ko ena ngali vale, malanga holo he hala puleʻanga, ʻikai te ke malanga pē he falelotu. Tali ko ē ʻa Sione Uesilē, ko ʻeku potungāue ko māmani kātoa. Feituʻu kotoa pē, ʻi he moʻunga, ʻi he teleʻa, potu e faingataʻa mo e taʻemaʻu ha meʻa, poletaki e moʻui ʻa Sione ke ne ʻalu ʻo malangaʻi ʻa e kosipeli. Fānau, ko e ʻaho ni, tau fai e Sāpate ʻevangeliō he ʻaho ni, ka ʻoku ʻi ai e kau holomuʻa ia ʻo e ʻevangeliō ʻi Tonga ni. ʻI ai e kau misinale, nau ō ʻo foaki ʻenau moʻui, koeʻuhi pē ko e mahuʻinga ʻo Sīsū Kalaisi. Naʻe aʻu mai ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua ki Tonga ni. Tali ai ʻa e lotu he tama tuʻi pea mo hono fale. 1826, hake mai ʻa e lotu ʻi Haʻatafu. Neongo ʻoku ʻi ai ʻa e 1822 pea mo e 1797. Ka ko e fakafetaʻi, mōmeniti ko ē naʻe aʻu mai ai e lotu, aʻu mai e ʻofa ʻa e ʻOtua ki Tonga ni. Māfana ʻa e fale ʻo e tuʻi pea mo e houʻeiki ʻo e fonua. Pea fai ai ʻe Tupou ʻUluaki ʻa ʻene tuku fonua, foaki ʻa Tonga ki langi. Mālō pē ʻa ʻAmelika, mālō pē ʻa Pilitānia, mālō pē ʻa Siamane, ngaahi fonua hau ʻo e ʻaho ko ia. Pea ʻikai hala ke tau pehē ko e ngaahi sisa ia ʻo e ʻaho ko ia. Kae fili pē ʻa Tupou ʻUluaki. ʻIkai ʻalu ia ki ai he ko e ha meʻa ia ʻa Sisa. He ʻikai ʻalu ia ki Pilitānia he ʻikai ko ha fonua ia ʻa Pilitānia. Fakaʻapaʻapa pē. He ʻikai ʻalu ia ki ʻAmelika he ʻikai ko ha fonua ia ʻa ʻAmelika. Kae ʻalu pē kia Sihova. He ko Tonga, ko Tonga ʻa Sihova. Ko e Kolisi ko Tupou, ko e Kolisi Tupou ʻa Sihova. Pea kamata ai e ako he kolisi ni. Pea mālō toki aʻu mai ʻo lave ai e ako māʻolunga ʻo Tonga kimui ange he hisitōlia e fonua ni. Ka ʻoku ʻi ai e tāpuaki, fānau Kolisi ko Tupou, hoʻomou hū mai ki he ʻapiako ko eni. Koeʻuhi ko eni naʻe kamata ai fale maama ʻo e ako ʻi he fonua ko eni. Kae ʻoua te tau nofo pē ai, ka tau tuʻu ki ʻolunga ʻo fakamonū ʻa e koloa ko ia. Ko e fakamonū ko e koloa, ko e lili ʻosi ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻAlu kātoa kia Sīsū, ʻoua ʻe toe tuku ha ivi. He ko e meʻa kotoa pē, ko e meʻa ʻa Sīsū. ʻI ai pē fanga kiʻi fānau naʻa nau ilifia ke foaki ʻenau moʻui maʻa Sīsū. He ʻoku ʻi ai pē ngaahi lea ʻoku pehē, māmālie hifo. Naʻa faifai atu pē pea ke hinga. Ko hinga pē ko fakakaukau ʻi he hinga. Tali ʻa Sīsū, moʻui māʻoniʻoni, aʻu ki hēvani. Meʻa ia ʻoku tui ki ai e Uēsiliana. Tau tui ko e moʻui māʻoniʻoni ʻoku malava. ʻI he hā? ʻI he fakatomala moʻoni, fanauʻi foʻou. Ohi ki he fāmili ʻo e ʻOtua. Fakafetaʻi ange hotau laumālie. Aʻu mai ʻa e ʻOtua ki Tonga ni. Pea talu mei he ʻaho ko ia, mo e tuʻu ʻa e kau faifekau, tuʻu ʻa e kau misinale, ke uki ʻa Tonga, ke tau aʻu ki he ʻOtua. Kuo aʻu mai ʻa e ʻOtua, toe eni kitautolu ke tau aʻu ki he ʻOtua. Ke tau aʻu ko ē ki he ʻOtua, kakato e fakamoʻui. Kakato e ʻevangeliō. Ko e ʻevangeliō kuo fai mai he ʻOtua, hono kolosi, ke fakamoʻui ʻa māmani kātoa. Fakamāʻopoʻopo ʻetau malanga he pongipongi ni. ʻAve kia Sisa e meʻa ʻa Sisa. Fakakaukau pē kau Siu ko eni, ko e paʻanga tukuhau, mo e ngaahi meʻa kotoa pē ʻaho ko ia, ʻoku ʻouna ia ʻe Loma. Moʻoni pē ia ko Loma naʻe pule. Toe fakamafai mai ʻe Sīsū he fakaʻosi, pea ʻave ki he ʻOtua e ngaahi meʻa ʻa e ʻOtua. Ko e fuʻu kau taulaʻeiki, Fālesi, sikalaipe, faʻahi ʻa Hēlota ko eni he ʻaho ni, ko e meʻa kātoa nautolu ʻa e ʻOtua. Tokanga ʻa Sīsū he ʻaho ni, ʻeke foʻi paʻanga, ko e hingoa mo e ʻīmisi ʻo hai? He ʻoku mahino ko e foʻi paʻanga ia, ko e ʻīmisi ia ʻo Sisa ʻoku ʻasi ai. Pea ngata pē ʻa Sīsū ia he fehuʻi ʻo e foʻi paʻanga. Ka ʻi he fakalaulauloto ʻa e motuʻa ni ki he malanga he ʻaho ko ē naʻa ku māfana ai peau pehē, kapau leva ʻe toʻo mai ʻa e foʻi laumālie, ʻa e moʻui ʻa e tamasiʻi Kolisi ko Tupou, ʻa e moʻui ʻa e tamasiʻi Tonga High School, tau ʻomai ki ai pea tau fehuʻi, ko e hingoa mo e ʻīmisi ʻo hai ʻoku ʻasi ai? Pea ko e tali totonu, ko e ʻīmisi ʻa e ʻOtua. Naʻe ʻikai ngaohi kitautolu ʻe Sisa. Naʻe ʻikai ngaohi kitautolu he paʻanga mo e koloa. Ko tautolu